Hola, en este tutorial de costura vamos a aprender cómo realizar el vestido Sally paso a paso. Si quieres el patrón de costura en PDF te dejo el link en la descripción. El primer paso es coser todas las pinzas que tienes en el vestido, tanto de la parte delantera como de la parte trasera. Lo más sencillo es que las marques con un rotulador cuando cortes la tela. Para inventar uma rotunda mais perfeita que essas curvas, Juro-me perco como se estivesse nas nuvens. Nem estou a exagerar, não estás nem a ver. És a única estrada que quero percorrer. Baby, estou-te a dizer, só quero ir a fundo como se estivesse no mar. Se as paredes falassem, não haveria melhor testemunha ocular. Nossa intimidade, o que temos é único, não podes negar. Não sabem a metade que se passa entre nós, então deixa falar. Essa é toda a verdade. Temos tanto em comum, basta só desfrutar. Ela não sai da minha cabeça, mas é tudo que eu preciso para que não enlouqueça. Faço nenhuma promessa, devo dizer que estou mesmo a gostar. Não temos pressa, não quero que esta aventura acabe. Antes de começar, se as paredes falassem, não haveria melhor testemunha ocular. Nossa intimidade, o que temos é único, não podes negar. Não sabem a metade do que se passa entre nós, então deixa falar. Se as paredes falassem, não haveria melhor testemunha ocular. Nossa intimidade, o que temos é único, não podes negar. Não sabem a metade do que se passa entre nós, então deixa falar. Essa é toda a verdade. Temos tanto em comum, basta só desfrutar. Para la vista del delantero, vamos a hacer un dobladillo de este lado en las dos piezas. Es la parte que queda hacia dentro del vestido. Puedes hacer un dobladillo doble, doblando primero un cacho y luego otra vez sobre sí mismo, o un dobladillo simple en el caso de que utilices remalladora. Como ves, yo he remallado el borde y voy a hacer un dobladillo simple. Si no lo remallas, haces el doble. Fíjate bien en que el dobladillo está simétrico en las dos piezas. Lo verás mejor si las pones al lado. Uno de los dobladillos está hacia abajo y el otro hacia arriba. Para hacer el cinturón, debes poner los dos rectángulos de tela uno encima del otro derecho con derecho de la tela y unirlos con una puntada dejando uno de los extremos abierto. Si quieres, para que quede más bonito, puedes hacer el extremo en punta. Since we last spoke, baby, you were so cold that you drove me crazy. Don't know where to go, lose control, think I need to let it go. Ten toes in my bankroll, why you running away from me? I don't know. The thirsty, I'm in Paco. Why you running away from me? I don't know. 'Cause I ten toes in my bankroll, why you running away? Ahora, recorta el sobrante de los márgenes de costura en el extremo para darle la vuelta. Why you running away from me? I don't know.
Con ayuda de una aguja de ganchillo le damos la vuelta al cinturón. If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year. Para dejarlo totalmente plano, es recomendable pasar una plancha estirando los bordes con cuidado. Back and forth through dark roast coffee, salt, mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia. El siguiente paso es juntar el cuerpo trasero con la falda trasera derecho con derecho de la tela. Asegúrate de cuadrar bien las pinzas. And I simply don't wanna see the cold wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was out bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirl into a bird-song beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. I keep on forgetting, times learn how to fly, and before I know it, it passes me by. Oh, I don't know why one life is beautiful. Ahora vamos a juntar el derecho del cuerpo delantero con el derecho de la falda delantera. Acuérdate de cuadrar las pinzas. Back and forth through dark roast coffee, salt, mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves they're turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cold wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was out bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirl into a bird-song beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. Goodbye to summer. If life is an ocean wave, I'll stand on the shore and wait. Panoramic point of view. Si utilizas remalladora, puedes remallar la parte baja de las dos faldas delanteras. Waves never crash in the same place. There's really not much you can do but marvel at the residue. Ahora junta la vista con el delantero derecho con derecho de la tela. Al mismo tiempo que unimos la vista, vamos a unir el cinturón. Turning round. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the. Como aclaración, en este vestido tienes un cinturón más largo, que es el que tendrás que pasar por el agujero del vestido y te da la vuelta por tu espalda. And say goodbye. Como aclaración, en este vestido tienes un cinturón más largo, que es el que tendrás que pasar por el agujero del vestido y dará la vuelta por tu espalda. Lo puedes poner en el lado que tú quieras y que te resulte más cómodo, pero siempre tendrá que ir en el lado opuesto al agujero. Si pones el cinturón en tu lado derecho, el agujero irá al lado izquierdo. El cinturón debes ponerlo hacia el lado externo del vestido. Welcome to another day in the life of Cose toda la vista.
Si utilizas remalladora, puedes remallar la parte baja de la falda trasera. En la vista del cuello haremos un pequeño dobladillo en la parte más larga. Colocaremos la vista en el cuello derecho con derecho de la tela y la coseremos. Ahora pondremos la vista hacia la parte interior del vestido y uniremos los dos delanteros con el trasero. En este paso debes decidir a qué lado dejarás el agujero para pasar el cinturón. Junta los derechos de las telas y cose los hombros y los laterales. Got a drink in your hand, won't you set it down? Hopes high, don't you let them down. I know you feel the tension, baby. En el lado en el que dejes el agujero, haz una parada rematando al principio y al final. Step to the Uber, baby. Go ahead, bring your best friend. Why the bed make it feel so wavy? This pressure makes diamonds. No questions from me till the night ends. One dance, I want you next to me. Two hands, the perfect recipe. Don't rush romance, your body's all I need. One dance, I want you next to me. To me, I want you next to me. To me, I want you next to me. To me. Como ves, yo he dejado el agujero al lado derecho del vestido. Para terminarlo, vamos a cortar la tela hasta donde empieza la puntada del vestido a los dos lados. Hit me on my phone now, don't wanna move too fast, I wanna slow down. When I'm by your side, girl, life is so vivid. Ahora, dobla la tela hacia adentro como si hicieses un dobladillo y cóselo a cada lado. We know, me and you together on the LA coast. Tunnel vision, you're the only thing that I can see. We're together, baby, I'm the person I should be. This pressure makes diamonds. Debes coserlo lo más al borde que puedas. Till the night ends. One dance, I want you next to me. Two hands, the perfect recipe. Don't rush romance, your body's all I need. One dance, I want you next to me. To me, I want you next to me. To me, I want you next to me. Recorta el exceso de tela y las esquinas de los otros márgenes de costura. To me, I want you next to me. Hey, I had a lot of fun tonight. Where's your car? Can I get a ride? Nah, I brought my Ducati. See you around. Y ya tenemos hecho el agujero. Para hacer la boca manga, voy a unir los dos puntos que tengo marcados en ella para cuadrar la goma después. Ahora, haz un dobladillo en la parte baja de la manga. I've been feeling kinda
Para hacer los dobladillos pequeños, yo utilizo esta técnica. Coso primero una doblez al principio de todo y luego lo doblo sobre sí mismo. I can't pretend. It's been 2 weeks since I saw you. I'm sorry things end up this way. But bear in mind, I try to be the best I know that I could be. Yeah. You know I never meant to hurt you. Ahora vamos a medir en nuestra muñeca la goma. No la pongas muy apretada. Tendrás que coserla en la línea de la bocamanga mientras la vas estirando. Selecciona la puntada en zigzag de tu máquina de coser y cose la goma con cuidado mientras la estiras. In the air, as my fingers run through your hair, yeah. Thought that everything would be okay. Turns out it's the other way. Really tired, but still standing, trying to get it. Don't wanna live a life that I'd end up regretting. You know I never meant to hurt you. Ahora, junta los extremos de la manga derecho con derecho de la tela y cose todo el lateral. Para hacer la copa abullonada debes pasar una puntada floja sin rematar ni al principio ni al final entre las dos marcas que tenemos en la copa, para después fruncirla. Selecciona la puntada más larga de tu máquina y la tensión de hilo más baja. Cose de un punto a otro. Haz un nudo con los hilos para que no se te escapen y dale la vuelta a la manga. Ahora, para juntar la manga con el cuerpo, haz coincidir las marcas del delantero y del trasero. 2 líneas indica trasero, 1 delantero. Don't forget me 'cause I'll still be here. And I was thinking about you today. That's bad that I said I wanna do what's best. I just wanna be better. Swear I only wanna do better. Wanna do better. Wanna do better. Empieza a unir la manga por la sisa y continúa hasta los 2 puntos de la copa. No puedo olvidar veneno que atormenta, no hay tranquilidad. Quisiera poder amar, pero tanto defecto no me dejará. Fuiste lo más especial y lo mejor de mí contigo se quedará. A mí ya no me queda nada. Tú eras mi lugar de fe. Dicen que el tiempo curará. No sé si vuelvo a creer. Don't forget me 'cause I'll still be. Ahora coge uno de los hilos y empieza a fruncir la manga hasta que tenga la misma medida que la sisa. I just wanna be better. Swear I only wanna do better. Wanna do better. Wanna do better. Show me what's up better, now I'll follow it. After millions of mistakes, I've grown to climb it. Tell me it's been my pride and I will swallow it. I just don't wanna keep suffering, it's maddening. I followed my way to you, but you were gone. And I'm to blame, I know I have issues, but things just don't feel the same. No, things just don't feel the same. Will I care about love again? Feels like I don't have anywhere to go. I just don't have it in me anymore. A mí ya no me queda nada. Tú eras mi lugar de fe. Dicen que el tiempo curará. No sé si vuelvo a creer. Don't forget me 'cause I'll still be here. And I was thinking about you today. That's bad that I said I wanna do what's best.
best, but just wanna be better. Cose toda la manga. Wanna do better, wanna do better. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never. Ahora vamos a rematar el dobladillo de la falda. Si has remallado, haz un dobladillo simple, si no, un dobladillo doble. Make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything. Como último paso, puedes asegurar la vista delantera con unas pequeñas puntadas invisibles haciéndolas con aguja e hilo. Hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any. Si eres una persona que quiere aprender a coser y crear su propia ropa, mira el siguiente vídeo donde aprenderás a coser uno de los vestidos más elegantes y fáciles que he hecho. Gracias por estar ahí y nos vemos en el próximo. You love me, I seem to ascend to the heavens.